Da·ode online-ni jutako. Baitaba sal ganrik mano. Agan pemaiko. Ga·suamba. Nisoenggipa sakantikon changsatai rimchaksoa gita kusi ong·bea. Na·simang sakantikon angni bimungan Teng·rak Gitok Sangma, da·o na·simang nienga ian Teng·rak Gitok channel-ko. Ande mana anga na·simangko dingtangmancha mitelna gita kusi ong·bea, chinga Jabirong TV-o 1 lakh subscriber-rangko man·an baksa chinga silver play button-rangba sokbaaha, chinga mesokatkujaenga. Ande mana sokba man·aha. Ande mana angni sambai ua Semnat donga, na·simangna anga on·ti TV-ko anga dingtang sikenga. Maina bia ia bilsi gitchamo mai ong·a, mai ong·ja ia gimikkon Semnat na·simangna agananggen. Anga Semnatna somoiko on·na gita sikenga. De. Anga dake angni ripengrangko anga dake ku·mongna gita namnika. Ia 2021 bilsi gitchamni gimin mo. Ia bilsi an·ching mikka watchake roatnade gane duk mikchi ong·e sasomoiko re·ata. Aro an·ching chanchi duk ong·anirang bilongen bang·a. Mongsongbate ia bilsi gitchamo je manderangan chingni wata cha·gipa manderang, na·simang 2021-ni gimin chanchie dal·e ra·panabea. Ini giminde na·song main ka·panabejok. Na·song bilsi gital 2022-ko niksoe kusi ong·e angni gisikba dingtangaignok ine mina chanchie dongskranaibejok. Uni gimin anga dingtangmancha wata cha·gipa me·chikrangna agatenga aro me·asarangna agatenga ne. Na·song mikcha ka·sanon sandal-oni kniona nirimbo. Sandal-oni mane ja·chokoni skona nirimbo. Maidakode ia kakket ong·genma ong·jawa. Na·song an·tangba name check ka·e nirimbo. O, 2020-de. 2022-de. O, 22-de. Uni gimin bu·di bu·dam janajok. Angko bia bu·na gong·anina nangade, aba agan bia terangde bu·na changjajota, bu·naba sakbaja sida sidi katta mande mo. Ua nade. Agan mane taijok uni gimin jibongbo mikkangchina an·ching name chanchi janggi tangna mo. Hai, sakantisan. Merry Christmas. Merry Christmas advance. De. Hai, rimchaksoa sakantikon, ia ga·sugipa Mama Teng·rak Gitok channel-ona. Angko ga·supajoba mama photo ka·e ra·rikongona, video ka·e ra·rikongona. Niko ma·ko agangen, mamani channel-ko subscribe ka·e dal·atgipa sakantikon anga mitelna gita namnika. Maina na·simang dakchakjagenchimode, bini channel tangdona aroba dal·na gita man·jawachim. Uni gimin sakantiko mitelani agrede maiko agangen. Uni gimin bisimang mande nama, aro bisongko contact ka·gipa mande darangba chu·sokja ingipa dongja. Chinga maini gimin chu·sokachim, da·sio agan man·angaha, angni channel-o nikaignok. Gimin an·ching bilsi gitalko nichaksoenga. Bilsi gitchamode chinga ian last-gipa grongrimani ong·aha. Uni gimin bisongko anga maike mitelgenmo. Bisimang namen mande nama, saksa sakgipinko ra·dona aro dakchakna sikgipa mande ong·a. Na·simang bisong baksa contact ka·ode chu·sokgijani ia YouTube platform-ode dongjawa. Uni gimin angade suggest ka·na sika, bisongmite dakgipa dakchakna sikgipa haida sabrang donggen, anga indike dongjan dongja, indiba bilongen mande nama angni nikaniode, angni suspect ka·aniode, gipin bongja angnide mama ada dake nangachim indiba angni bilongen senior, bisongkode angade gadangni kri ong·ode sir ong·genchim, angnide namen bilongen senior ma. Uni gimin na·simang sakanti ia Teng·rak Gitok channel-ko nisenggipa sakantikoba mitela. Maina na·simang ka·sae bini channel-ko dal·ataha aro mikkangchiba jedakode chubatgipa gadangona ua sokangna gita man·gen. Mo, aro na·simang dakchakani ong·gen, na·simang dakchakchina, na·simang sakantiko mitela. Changsatai bilsi gitcham re·angaha, gital bilsi re·baengaha. Wish you Merry Christmas advance. Mitela. Gari ga·angaba ma·sija. Je salo angni gari kikret namande simsakbone. Angni juta gital hani naro. Ian eko bete bokjang jang gital gija. Su sugar kujamo. Ian first angni gana senggipa ga·akajokona. Channel nangni ni hagal bete. Indakode, indakemena angaba simsake idi anga. Angni gari salmitingo angan ga·chak man·ama, man·an ja·git dotemna prak tamaiko anga agan man·a. Prak prak bia, sakit hamni gana gakonba. Ini kan meke agangen, an·tang juta prak aneng bia jawako pala. Indiba ma·sichakaibo. Maina din dake dakna kajachimba mo. Ini gimin dake bibi daratgen. Indiba saoba ini gimin talbate ma·sina sikaode angni contact number-ona contact ka·na so singna gita man·gen. Maini.